todo el partido y tu luz. Le va a pegar Rodríguez. Decide separar Sánchez. De su marcador. A ver, Juan Pablo. Rodríguez cerrado de cabeza. Buscado por el club. Ahí está tirado para el equipo de Tata Romero que quiere empatar. 33 minutos. La respuesta me está silbando. ¿Qué? Está filmando. Pero pierde el balazo, señores. La pudo bajar. Domínguez. El rebote más lento. ¿Cómo se lo parece? Parece el gol de Racing. Qué hombre, qué tengo. Ahí está la peinada. Estaba habilitado perfectamente Ausi. Recibe de Moreno. El último amague es muy bueno. Con la derecha se abre y define sobre la salida de Cambiaso, poniendo el gol que le da la ventaja al equipo de Miguel Ángel Russo. Dale, pega Domínguez arriba levantando la pelota del daño de cabeza. Este es un lugar total feliz. Se abre el demonio. Algo pelotazo, no se llega. Se viene Ausi con la pelota, no contra él. Aquí está el demonio, se la va a montar. Se acerca ahora Liz. Por el medio va a lograrse, no Pichur. Es el cambio para nadie, no hay nadie. No hay nadie. ¿Qué dice? Demonio, ¿qué dice? El blanco maricón. No sé quién llora ahí. El blanco. El negro. No, el blanco. Estuvo también el gol que ganó la final. También, nuevo goleador del equipo de vuelta a temporada. El negro. Barrientos, está bastando Barrientos. Arriba la pelota de Barrientos. Intenta Guerrero, coraza por el otro lado. Estaba, le sacaste la teta. Estaba con la teta el blanco. Están peleando entre ellos.